5 июня — День эколога. Его отмечают все те, кто любит и защищает природу. С особым вниманием к ней относятся в заповедных землях. Так, красоты заповедника «Хакасский» решено защитить от мусора. Что для этого делается, продолжит Виктор Буров. Невероятной красоты пейзажи и уникальные памятники археологии заповедника «Хакасский» ежегодно привлекают более 10 тысяч туристов в год со всей страны и из-за рубежа. И хотя на особо охраняемой природной территории действует негласное правило «принесённый мусор забери с собой», отходов всё же накапливается немало. Для того, чтобы не наносить ущерб природе, с этого лета во всех визит-центрах, экскурсионных комплексах заповедника будет внедрена система раздельного сбора мусора. Уже сейчас повсюду устанавливают специальные урны. Туристы будут обязаны сами сортировать пластик, стекло и металл, другие виды отходов. Важно, чтобы человек понял это сердцем, и потом это дошло до ума. Наша задача — это прежде всего экопросвещение. И человеку будет выгодно, если он примет этот тип поведения, раздельный сбор мусора. Систему раздельного сбора мусора на особо охраняемых природных территориях страны сейчас только начинают внедрять. Заповедник «Хакасский» вошёл в число первых 15 территорий, где начнёт реализовываться этот проект. Уже закуплено 40 контейнеров. После сортировки отходы будет вывозить на дальнейшую переработку мусорный оператор, с которым заключён договор. Туристам надо быть готовым к экологической ответственности, к самосознанию, значит, понимать то, что будут применяться определённые там замечания. Ну, мы не дойдём, наверное, до санкций каких. В идеале, да, есть принцип «принёс, унеси с собой». Вот это то, что мы сегодня, значит, транслируем и пропагандируем. Раздельный сбор отходов преследует сразу несколько целей: сокращение объёма складируемого мусора на полигонах, снижение потребления природных ресурсов за счёт их вторичной переработки. Защитники природы уверены, идея придётся туристам по душе. Долгие годы об умной и экологичной переработке мусора гости заповедника просили сами. Насколько быстро туристы будут готовы принять новые правила сортировки мусора, станет понятно ещё не скоро. Сейчас заповедник «Хакасский», как и все туристические объекты, закрыт для посетителей. Особо охраняемая природная территория станет доступна для гостей только после третьего этапа снятия ограничений. Когда он наступит, будет зависеть от того, насколько бережно мы будем относиться к здоровью друг друга. Виктор Буров, Дмитрий Симонов, «Вести», Хакасия.